Satu, dua, tiga. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku, di hatiku adalah sukacita di hatiku. Diberikan Tuhanku, aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Bye. Salam, selamat pagi anak-anak. Sebelum kita memulakan ibadah pada pagi ini, mari kita berdoa. Allah Bapa kami di surga, berkatilah kami pada pagi hari ini. Sebelum kami memulakan ibadah PKK PM secara online, pimpinlah kami dalam nama Tuhan Yesus Kristus dari permulaan sehingga selesai. Kami berdoa dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dengar dia panggil nama saya. Dengar dia panggil nama saya. Dengar dia panggil namamu. Dengar dia panggil nama saya. Juga dia panggil namamu. Oh, giranglah haleluya. Oh, giranglah puji Tuhan. Yesus amat cinta pada saya. Oh, giranglah. Ku jawab ya. Ku jawab ya, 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 ya. Ku jawab ya, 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 ya. Ku jawab ya Tuhanku. Oh, giranglah. Si Tuhan, atas kasih setiamu yang kualami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Ucapkan terima kasih Yesus. Terima kasih Yesusku. Anugerah yang Kau beri setiap hari ini, Tuhan adakan syukur bagimu. Anak kita kunci tangan, tutup kepala, mari berdoa untuk doa persembahan dan kita teruskan dengan doa Bapa kami. Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami berikan kepadamu dan berkatilah tangan-tangan yang sudah memberi dan agar kami dapat menggunakan pakainya di dalam pelayanan kami, khususnya pelayanan anak-anak PCS Baru Timur Tunggung ini seturut dengan kehendak-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaan, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan segala kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin.
Hai anak-anak, sebelum memulakan mendengar firman dari kitab suci, mari saya pimpin kita berdoa semua. Lipat tangan, tutup mata dan tunduk kepala. Dalam Allah Bapa kami yang di syurga, Tuhan, hari ini kami hendak mendengar firman dari kitab suci-Mu. Sediakanlah hati dan pikiran kami, supaya kami bersedia untuk mendengar firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Tajuk cerita kita pada pagi ini ialah Yesus mati untuk kita, yang diambil dari Markus 15. Awal-awal pagi, orang-orang yang menangkap Yesus membawa dia ke istana Pontius Pilatus. Pilatus ialah seorang pemerintah. Dia perlu membuat keputusan apa yang sepatutnya berlaku kepada Yesus. "Mengapa kamu membawa orang ini kepadaku?" tanya Pilatus. Dia berkata bahwa dia adalah raja orang Yahudi, jawab mereka. Mereka berharap bahwa Pilatus akan menghukum Yesus. Tetapi Pilatus tahu bahwa mereka membawa Yesus karena mereka cemburu kepadanya. Dia tahu bahwa Yesus bukan seorang jahat yang perlu dihukum. Semakin ramai orang berkumpul di hadapan istana Pontius Pilatus, katakanlah kepada Pilatus untuk menyalibkan Yesus. Para imam berkata kepada orang ramai. Ketika Pilatus bertanya kepada mereka, "Apa yang perlu saya lakukan dengan Yesus?" Mereka berteriak, "Salibkanlah dia, salibkanlah dia." "Mengapa? Kejahatan apakah yang dilakukan olehnya?" kata Pilatus. Tetapi mereka berteriak lebih kuat, "Salibkanlah dia, salibkanlah dia." Pilatus begitu takut kepada orang ramai. Oleh itu, dia melakukan apa yang mereka minta. Dia mengeluarkan perintah bahwa Yesus harus dipukul dan kemudian disalibkan. Kemudian, askar memimpin Yesus ke bahagian dalam istana pemerintah. Mereka berkumpul di sekelilingnya dan mengenakan jubah ungu kepadanya supaya dia akan kelihatan seperti seorang raja. Kemudian mereka meletakkan mahkota di atas kepalanya. Tetapi ia adalah satu mahkota duri tajam yang mencederakan dahinya. Mereka memukul kepala Yesus dan meludahinya. Mereka sujud di hadapannya seolah-olah mereka mahu menyembahnya. Mereka mengatakan, "Salam, hai Raja orang Yahudi." Semua ini adalah satu penghinaan kejam. Selepas dipukul dan diejek, para askar memakaikan kembali pakaian Yesus kepadanya. Kemudian mereka membawanya untuk disalibkan. Dia terpaksa berjalan ke atas bukit yang dikenali sebagai Golgota. Ia adalah tempat di mana penjenayah dihukum. Yesus membawa salib yang berat. Dahinya berdarah karena mahkota duri yang telah diletakkan di atas kepalanya oleh para askar. Badannya cedera selepas pukulan yang diterimanya. Dia hampir tidak dapat berjalan lagi ke bukit itu. Akhirnya Yesus keletihan dan tidak larat lagi berjalan. Dia jatuh tersungkur. Ketua askar memaksa seorang lelaki lain bernama Simon dari Kirene untuk mengangkat salib Yesus dan memikulnya untuknya.
Ada ramai orang di sepanjang jalan yang mau menyaksikan Yesus memikul salibnya. Di antara mereka yang mengasihi Yesus dan yang lain membenci dia. Mereka mengikuti dia ke Golgota. Di antara orang-orang yang mengikuti Yesus adalah beberapa orang wanita yang menangis teresak-esak. Mereka telah melayani Yesus ketika dia masih berjalan melalui kampung-kampung untuk menyebarkan berita baik. Sangat sukar bagi mereka untuk melihat Yesus menderita. Mereka tiba di Golgota pada kira-kira pukul 9 pagi. Di sana, Yesus telah dipakukan pada kayu salib, lalu kayu salib itu dipacakkan. Pada ketika itu, Yesus berdoa, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka telah lakukan." Dua orang penjenayah juga disalibkan dengan cara yang sama. Kemudian, salah satu salib dipacakkan pada sebelah kiri Yesus, dan satu lagi dipacakkan pada sebelah kanan salib Yesus. Selepas askar melakukan tugas mereka, maka mereka duduk di kaki salib Yesus. Orang yang berdiri berhampiran dengan salib itu atau yang melaluinya, melalui di kawasan itu, boleh membaca nota pada salib Yesus yang telah ditulis oleh Pilatus. Bunyi nota itu adalah, "Ini adalah Raja orang Yahudi." Ada orang yang melalui tempat itu berseru kepada Yesus, "Turunlah dari salib itu dan selamatkanlah dirimu." Para imam juga mengejek dia dan berkata, "Dia mahu menyelamatkan orang lain, tetapi dia tidak dapat menyelamatkan dirinya sendiri. Biarlah raja ini turun dari salib itu, supaya kita dapat lihat dan percaya." Mereka tidak paham bahwa Yesus sanggup mati untuk mereka, sehingga dosa mereka dapat diampuni. Tetapi ada rekan-rekan Yesus yang berdiri di sana dan melihat bagaimana Yesus menderita. Mereka amat mengasihi Yesus dan tidak mau meninggalkannya seorang diri. Terik matahari sangat menusuk karena waktu sudah tengah hari. Tiba-tiba seluruh kawasan menjadi gelap dan matahari tidak bersinar. Sekarang orang ramai menjadi sangat takut. Ramai yang pulang ke rumah dalam keadaan ketakutan, tetapi ada beberapa yang tinggal untuk melihat apa yang berlaku. Sahabat-sahabat Yesus tinggal dan askar-askar juga terpaksa tinggal di sana. Ketua askar menyaksikan dengan teliti karena tidak pernah berlaku pada penyaliban. Selepas kira-kira 3 jam bumi dalam kegelapan, pada pukul 3 petang, Yesus berseru, "Ya Allahku, ya Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku?" Pada saat-saat dosa kita semua begitu berat dan menyakiti Yesus, dia merasa Allah menjadi sangat jauh. Seorang lelaki berlari, mengambil bunga karang dan mencelupkannya dengan cuka masam, lalu meletakkannya pada ujung sebatang kayu dan mengangkatnya untuk Yesus minum. Selepas itu, Yesus berseru dengan suara nyaring, "Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku." Selepas berkata demikian, Yesus pun mati. Pada ketika itu juga terjadilah satu gempa bumi dan batu-batu terbelah. Kemudian kegelapan pun hilang dan matahari mula bersinar lagi. Apabila ketua askar dan orang-orang yang bersama dengan dia mendengar seruan Yesus dan melihat bagaimana dia mati serta merasakan gempa bumi, maka ketua askar itu berkata, "Memang benar, orang ini adalah anak Allah." Yesus dimakamkan. Seorang rekan Yesus bernama Yusuf dari Arimatia pergi berjumpa dengan Pontius Pilatus. Dia bertanya kepadanya sama ada dia boleh mengambil jenazah Yesus dari salib itu. Pilatus memanggil ketua askar dan bertanya kepadanya sama ada Yesus sudah mati. Ketua askar itu menjawab, "Ya, dia sudah mati." Pilatus mendiamkan diri tetapi membenarkan Yusuf mengambil jenazah Yesus dari salib itu untuk dimakamkan. Yusuf kembali ke Golgota dan menurunkan jenazah Yesus dari salib itu bersama dengan rekan-rekan yang lain.
Dia membalut jenazahnya dengan kain linen yang bersih dan meletakkannya ke dalam sebuah lubang batu di dalam makamnya itu sendiri. Tiada seorang yang pernah dikebumikan di makam itu. Kemudian mereka menggulingkan sebuah batu besar di hadapan pintu masuk makam lalu pergi. Maria Magdalena dan seorang lagi wanita yang juga bernama Maria masih duduk di sana menyaksikan segala yang berlaku. Mereka merancang untuk kembali beberapa hari kemudian untuk meletakkan rempah berbau harum pada jenazah Yesus. Suasana menjadi tenang dan sunyi di sekitar tanah pemakaman Yusuf dari Arimatia. Kasih Yesus, indah-indah, oh indah. Kasih Yesus, indah-indah, oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh Yesusku, I love my Jesus, deep down in my heart. I love my Jesus, deep down in my heart. Deep, deep down, down, deep down in my heart. Deep, deep down, down, deep down in my heart. Roma 5 ayat 8b. Ketika kita masih berdosa, Kristus telah mati untuk kita. Selesai sembahyang, mari kita pulang. Bye bye, bye bye, Tuhan bersertamu. Selesai sembahyang, mari kita pulang. Bye bye, bye bye, Tuhan bersertamu. Ya adik-adik, mari kita berdoa bagi berkat. Bapa, terima kasih untuk penyertaan-Mu dalam acara kami. Dan kami mau menyerahkan apapun aktiviti kami selepas ini ke dalam tangan-Mu. Mohon Tuhan menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus, kami sudah berdoa dan mengucapkan syukur. Amin.